bo khe saichung no phaimani aphuru? He bini puila hwnkhe aswk bo habwi thanga. Habwi thangmani hwnkhe bo khe kunu sot chaliya. Bo bisingo no hap thangkha. Hwnkhe wngkha Ayush hwnkhe bo bini log logi no bo hap hwnwi bo hapna hwnwi haikha. Hapna hwnwi. Biyang twi hapnani abo? Bo yang twi no habo. Yang twi no. Hwnkhe Ayush khai, aswk khai hapmani kunu wngya bo khai. Yang twi bisingo habo? Uwa kwpla kaisa tongma tei. Yang twi no. Hwnkhe bo aro thangwi nangwi sama hai se. Hwnkhe Ayush ah jaga bwsai tong phu hwnkhe bo, ako Ayush aswk uansuk wngkha bono sak tangnai khe phu. Hwnkhe mwkhang tangnai mani kwrak wngkha kok sai phu mwkhang kwchak wngjak phu. Hwnkhe bo aphuru kunu tamo kahani bo uansuk tongkha phu hwnkhe ulo khe ayang o sir song, ayang chwng room dok tong hwnkhe class 12 o pori tongnai Dagisan bo o jaga haywi ayang room o tong khe chwng bo class ni boi beraui nokhorna haikha. Hwnkhe tamo khe amo se oro thang khe bwsai tongo hwnkhe chwng to rak hwnkhe Dagisan phaiwi bono haikhe sak tangnai mani yak khitarjakma hai thangkha bo. Hwnkhe taisa khata naui khata bai khe singkha khe thangya. Hwnkhe current nangkha hinwi uansukwi sir song current le nangkha na. Chwng khe puila o bokhorok se kwchai tongkha na o jaga rogo happhuru rogo bokhorok rok kwchai khna hinwi uansuk tongkha. Yang naro, yang naro aphuru? Yang o bo, yang naro, yang o par wngjak. Bisingo bokhorok par wngjak. Simi ta yak amtwi khai tongkha ta. Bo haikhe par wngnai mani yak kwchai kha ta jaga o. Tei o jaga wngwi sa khe tei bisingo sa tong sakha current da nangkha nai hwnkhe aphuru khe mane chwng hostel tongmai twisa wngya haikhe school o hwnkhe bo sir song bono sir song aswk joto hai ko masa masa mani haikhe school time bo aswk wngsukya hwnkhe bo hwnkhe four class bo hamya bini sak chaya bo hwnkhe chabi chwng chabi khe khulukha room khuluk tongo aphuru okra rokno khulugwi aphuru khe yang khulugwi habwi current supply rwphuru khe bo kwlai haikhe ta. Hwnkhe chwng warden no thang sakhe, warden no sak ayang current nang rwkha hinwi bobo school ni hwnkhe sak khaikha hwnkhe amsong ta je ani saimamani. Nini mung tamo sa? Aswrang Debbarma. Nwng bo class o porisa? Class 7.